Iha sesta semana ne'e, PNTL liuhusi Servisu Informasaun husi Kontinjente Jerál kaptura ona suspeitu ho inisiál LS, ne'ebé mak nu'udar autór prinsipál sona mate joven Ernesto dos Santos, no suspeitu ida tan ho inisiál BJG, nu'udar fasilitadór ne'ebé subar LS iha Atsabe. Hafoin kaptura suspeitu rua ne'e, polísia transporta kedas mai Kuartél Jerál PNTL, hafoin entrega ba iha Servisu Investigasaun Munisípiu Dili, hodi lori ba detein iha sela detensaun Caicoli, Dili. Kazu omisídiu ne'e akontese iha sábadu loron 28 fulan Novembru, mais ou menus tuku 12 liu minutu 45 madrugada oras Timor-Leste, iha fatin estasionamentu Merkadu Taibesi. Suspeitu sira polísia konsidera mós hanesan autór prinsipál Na'uk-teen, ne'ebé mak hanaran sira-nia grupu Na'uk-teen ko'alia rona malu Nakroma. Napoleão Xavier, GMN.